Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi'l-lezî ceale salâtel cum'ati min şeâiril İslâm ve faradaha alâ ümmeti Muhammedin aleyhissalâtu vesselâm litekûne mükeffireten liz-zunûbi ve mutahhireten lil-âthâm. Neşhedü en lâ ilâhe illallah vahdehu lâ şerîke leh, ellezî yukrimul mu'minîne vel-mu'minâti bi ru'yeti cemâlihi fî dâris-selâm. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlâna Muhammeden abduhu ve rasûluh el-meb'ûsu bid-da'veti ve hiye ilâ dâris-selâm. Sallallahu teâlâ aleyhi ve alâ âlihi ve evlâdihi ve azvâcihi ve ashabihi ve etbâih ve hulefâihir-râşidîn el-mürşidîn el-mehdiyîn min ba'dih ve vuzarâihil kâmilîn fî ahdih. Hususen minhum alel-eimmeti hulefâi Rasûlillâhi alel-tahkîk, Emîril mu'minîn Hazreti Ebî Bekr ve Ömer ve Osman ve Alî ve alâ bakiyyetis-sahâbeti ve't-tâbi'în ridvânullâhi teâlâ aleyhim ecmaîn. Eyyuhel mu'minûnel hâzirûn, ittaqullâhe ve atî'uh, innallâhe ma'allezîne ittekav vellezîne hum muhsinûn. Kâlellâhu teâlâ fî kitâbihil kerîm, Eûzü billâhi mineşşeytânirracîm, Bismillâhirrahmânirrahîm. İzâ câekel munâfikûne kâlû neşhedû inneke lerasûlullâh, vallâhu ya'lemu inneke lerasûluh, vallâhu yeşhedû innel munâfikîne lekâzibûn. Sadakallâhul azîm. Çoq aziz ve muhterem musulmanlar, bizim bugünki hutbemizniñ mevzusı munafıqlıqnıñ alâmetleri aqqında olacaqtır. Sayğılı musulmanlar, mümin, Allahu Tealâğa ve Rasulüne inanğan ve bunı tilnen söylep, qalbinen tasdıq etken kimsedir. Munafıq ise tilinden söyledigini qalbinen tasdıq etmegen, içi başqa, tışı başqa olğan kimse demektir. Müminniñ eñ açıq hususiyetlerinden biri doğrulıqtır. Doğrulıq ahlâqnıñ temeli ve bütün faziletlerniñ başıdır. Doğrulıq ne büyük ahlâq ise, bunıñ tersi olğan yalan da o qadar yaman tabiattır. Bunıñ içün dinimiz yalan qonuşmanı yasaqlağandır. Mümin asla yalan söylemez, çünki o işançlı bir kimsedir. Yalan ise buna kederdir. Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem de, Mümin qorqaq olurmı? dep sorağanğa, Ola bilir buyurdı. Mümin saran olurmı? denilgende, oña da, Ola bilir buyurdı. Mümin yalancı ola bilirmi? degende, Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, Yoq, mümin asla yalancı olamaz buyurğandır. Yalan söz, insan içün eñ yaman sıfat olğan munafıqlıq alâmetidir. Quran-ı Kerimde Allahu Teala, O munafıqlar, yalancıdırlar, yeminlerini qalqan etip, insanlarnı Allah yolundan toqtatırlar, kösteriş etip, süslü qonuşırlar, er er gürültüni öz qarşısında zan eterler, buyurğandır. Peyğamber Efendimiz, salâllahu aleyhi ve sellem, de munafıqlıqnıñ alâmetlerini şöyle tilde alğandır. Munafıqlıqnıñ alâmeti üçtür, qonuştığı zaman yalan söyler, söz berdigi zaman sözünde turmaz, özüne bir şey emanet etildigi zaman emanetke hainlik eter, yani onı qorçalamaz. Sayğılı musulmanlar, cemiyetni meydanğa ketirgen insanlar arasında nizamsızlıq bar ise, müşterinen satıcı arasında işançlıq bar ise, bunıñ temelinde mıtlaqa yalan bardır. Çünki yalan kişige olğan işançnı ğayıp eter, itibarını bozar. Böyle müitte insanlar bir-birine şübeli baqarlar. Netice olaraq, yalancınıñ dünyada da, ahirette de yüzü qaradır. İnsan yalan qonuşıp, yalannı menimsese, Allahu Teala qatında yalancılardan yazılır. Peyğamber Efendimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellem bizlerge şöyle buyura, Yalandan qaçınıñ, çünki yalan yamanlıqqa alıp barır. Yamanlıq ta ceennemge alıp barır. Kişi yalan söylese ve yalannıñ peşine çapsa, Allahu Teala qatında yalancı yazılır. Daima bizge örnek olğan sevgili Peyğamberimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellem ayatı boyunca iç kimseni aldatmağandır. Bizans, yani Vizantiya imperatorı ticaret maqsadınen Şamğa, Suriyağa kelgen, Ebu Sufyannı qabul etip, ondan Peyğamberimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellemnen bağlı bazı sualler sorağan. Bu suallerniñ biri de şu edi, Peyğamberlik iddiası etken bu zatnıñ bundan evel iç yalan söyledigini eşittiñizmi? Daa o vaqıtta musulmanlıqnı qabul etmegen Ebu Sufyannıñ berdigi cevap çoq meraqlıdır, Yoq, asla yalan söyledigini eşitmedim. Bu cevap üzerine Bizans imperatorınıñ berdigi cevap daa meraqlıdır, İnsanlarnı yalan söylep aldatmağan, Allahnı iç aldatmaz. Sayğılı musulmanlar, munafıqlıqqa ait olğan hususiyeti yalandan mutlaqa epimiz ebet uzaq turmaq kerekmiz. Mevlâna azretleriniñ ifadesinden ya olduğımız kibi körüleyik, ya da köründüğimiz kibi olayıq. Yalan qazançınıñ bereketini yoq ettigini, yuvamıznıñ tınçlığını bozduğını mutlaqa unutmayıq. Allahu Teala cümlemizni yalandan, kibirden, munafıq alâmetlerinden uzaq eylesin. Elâ inne ahsenel kelâm ve ebleğen nizâm kelâmullâhil melikil azîzil allâm, kemâ qâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm, ve izâ quri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi hamdel kâmilîn ve salâtu ve selâmu alâ rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Ta'zîmen li nebiyyihi ve tekrîmen li fehâmeti şâni şerefi safiyy. Feqâle azze ve celle min qâilin muhbiran ve âmiran. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, yâ eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. İbadallah, İnnallaha ya'muru bil-adli vel-ihsani ve ita'i zil-qurba ve yenha ve yenha anil-fahşai vel-munkeri vel-bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Sayğılı musulmanlar, keçken cuma namazımızda toplanğan sadaqanıñ miqdarı 1450 grivnadır, toplam olaraq ise 86565 grivnadır. Sayğılı cemaat, bu cuma, inşallah, toplanacaq sadaqamız Gvardeyeva Fetiye degen evlâdımızğa toplanacaqtır. Keliñiz, epimiz em maddiy taraftan, em de maddiy maneviy taraftan dualarımıznen elimizden kelgeni qadar yardımcı olayıq. Allah razı olsun cümlemizden.